Os ydych chi'n rhiant neu'n ofalwr i fabi, plentyn neu berson ifanc ym Merthyr Tydfil, a oeddech chi'n gwybod bod yna wasanaeth cymorth am ddim y gallwch chi gael mynediad ato, sy'n cynnig gwasanaethau, gwybodaeth a chyfeirio ar bob agwedd o fywyd teuluol. O dan wasanaethau hyb cymorth cynnar Merthyr Tydfil i deuluoedd, mae gwasanaethau gwybodaeth i deuluoedd Merthyr Tydfil yn wasanaeth rhad ac am ddim, di-duedd a chyfrinachol, sy'n cynnig gwybodaeth, cyngor a chefnogaeth i rieni a gofalwyr ar draws y bwrdeistref. Gallwn ni helpu. Dod o hyd i ofal plant o ansawdd uchel gan gynnwys meithrin feidd dydd, cylchoedd meithrin, gwarchodwyr plant, clybiau ar ôl ysgol a chlybiau gwyliau. Dod o hyd i grwpiau rhieni a phlant bach yn yr ardal. Darparu gwybodaeth am opsiynau addysg eich plentyn o 2 oed. Darparu gweithgareddau, lleoedd i ymweld â nhw, gweithgareddau chwarae a hamdden yn y fwrdeistref. Darparu cymorth a chyngor ar dalu costau gofal plant. Eich cyfeirio at wasanaethau os ydych yn cael trafferth gydag unrhyw agwedd ar rianta. Rydym hefyd yn darparu gwybodaeth am yrfaoedd mewn gofal plant. Os ydych chi'n chwilio am siop un stop ar gyfer gwybodaeth i deuluoedd ym Merthyr Tydfil, cysylltwch heddiw. Ewch i www.merthyrfys.org. E-bostiwch fys@merthyr.gov.uk neu ffoniwch y llinell gymorth rhad ac am ddim o ddydd Llun i ddydd Gwener rhwng 9 AM a 5 PM ar dim 1685 727 400. Efallai bydd hefyd yn ddefnyddiol i chi chwilio Dewis Cymru, cyfeiriadur ar-lein sy'n cynnig gwasanaethau lles yn yr ardal. Ewch i www.dewis.wales am fwy o wybodaeth. I gael gwybod am yr ystod lawn o wasanaethau o hyb cymorth cynnar Merthyr Tydfil, ewch i www.merthyr.gov.uk, e-bostiwch earlyhelp.hub@merthyr.gov.uk neu ffoniwch dim 1685 725 dim.